sibai vek ule in lodam tlangem tun trum pum Titi a chuan Zoram Politics-a aber kaite kan ron chop chuak dona pum lokai zong ten tun trum kan Titi hi in beng war pha nge kan be sei union territory kan ni atanga state pui tling kan ni nu tun tleng hian Mizoram hian MLA in thlan pui voisom pahni ma chon toa in thlan pui kan nei to sang ami bik aber kaite kan tar lang dona India ramaro rel na khol sang Lok Sabha le Rajya Sabha member lo ni to record nei thei chin tlem kan soitel bokang amasa in he thu kan buat saila hian KC lal than sanga TS khup chong le khabuzia Mizoram election result and statistics kan so trang kai hle meya he le khabulu tak in lo chiar ve theu don nia kumsang khazakwa somsari le panni April ni riat khan UT sarkar tur thanna Mizoram MLA in thlan pui ma saber ne ania hetila hian MLA bial somthum ma om MLA in thlan pui ma sabera hian Mizo union chuan bial somni panga an chua bial somni pakhata tlingin sarkar na an siam kulsi bial atanga thlantlin pu cho chunga chu chief minister ania ani hi Mizoram chief minister ma saber ani ta ani Mizoram chief minister masaber pucho chunga hian vote sang ni zani le somkua amua ama nai bertu pudo sang chu vote zariat le som pathumin ne suang puilon biala tanga thlantlin pu e than sang chu speaker tan thlan su yania ani hi Mizoram assembly speaker masaber ani MLA in thlan pui voi som pani nei to tang hian pulal than ho le chu voi kwa thlantlin ne to MLA election tlingun berani kum sangka zakwa somsari le pariat sangka zakwa somsari le pakwa sangka zakwa somriat le pali sangka zakwa somriat le pasari sangka zakwa somriat le pakwa sangka zakwa somkwa pathum sangni le pathum sangni le pariat le sangni le som pathuma pulal than hol hi MLA tan thlantlin alo ni to pu hi phei Hari Kristo chakma le pu sai kap thiang ati chawoi sari theu thlantlin ani to boka anni pathum thei MLA atlingun panina anni pu hi pheile Hari Kristo chakma ta hian record anni thatun le pu hi phei kumsang ka zakwa som sari le pani atanga sang ka zakwa somriat le pakwa inkara MLA election voi rukzet ne atling zone zat pu hi phei hian kumsang ka zakwa somkwa atanga MP Rajya Sabha member ani ta ka wangin MLA chu zui lo wangwanga kumsang ni le so pathuma thlantlin ni le bokma se nu ma thatak anu chia theina hun tha kalsan ati thei MP ni lota se MLA tling zone rei berle MLA tlingun ber record asiam thei hialin arin om tlin zone ngun lama chuan pu hi phei ain Hari Kristo chakma hian record ani thaseta azonin MLA election voice ari atling zone zat MLA election ma saber sang khazakwa somsari le pani atanga sang khazakwa somko le pathuma in thlan pui nei thleng khan tlak nei mi alo ani hi MLA thlantlin to zong zinga vote masang beran tel boka kumsang khazakwa somsari pani khan demakiri biala thlantlin ni in vote sang ni za somni le paruk amua aking pui e mida chu vote sang khazariat somsari le pakhat zetina ne hemi tuma a vote mu za thi somriat pakwa point pani pakwa percent z atling MLA voi kwa z tling to pulal than ho le chu chief minister ni rei berania kumsom ni le pathum le ni somnga le panga chung Mizoram chief minister ni to CM ni rei ber do tu chu tuna chief minister ni mek puzoram thang hi nia CM ni in tram ni amang ral towa tuna tram kallai mek ni hian CM ni in kumsom pani amang ral towa tuna tram kallai mek ni hian CM ni in kumsom le pani mangral towa kumsom pathumna mang chhomek Mizoram chief minister ni rei lober chu pulal denga ni thunga Mizo nationalism chok thole tu pulal denga kha kum ni le ni som pasari chung chia ACM kumsang kha zakwa somriat le pasari aizol not uan atanga thlantlin pilal hlimpui kha Mizo mai chazinga minister ni thei ma saberani pi hlimpui hian aizol not uana vote sang ni zathum somni le paruka muwa ama nei bertu puro sang liana INC candidate chu vote zathum le parukina ne Mizo mai chazinga minister ni thei pani chia anloma chungmi te chu pilal hlimpui le nula wanal ompui chong thu te ani kumsang ni le som pali sang tu zo by election a vote
sang ruk zasari somni le pakhat muat hlantlin vanla lompui chong thu kha nula zinga minister ni thei ma saber ani nge a mecha zinga minister ni thei pani te hian record than an siam ve ati thei sai tual troi biala tanga zona voinga thlantlin to puarnal zirlian chu tram thum chung minister ni thei ma saber le om chunani paviak thale huai sen puarnal zirlian hi pulal than hola kai hruai INC sarkara tram ni azonin minister poimo tak ania kumsang ni le sompriat MLA general election a khan MNF ticketin thlantlin ani vele thunga puzoram thanga kai hruai MNF sarkara cabinet minister ni in chanvo poimo tak chalzui le bokin riko thar du om tak siam ta ani Dr. Thansanga pu hi pheile pu vai veng ate chu voi ni theu Mizoram Assembly Speaker ani towa pu vai veng hi kumriat sangkha zakua som sari pania tanga sangkha zakua som sari le pangale sangkha zakua som ko pathum ma tanga sangkha zakua som ko le pariat chung speaker ni towa Assembly Speaker ni rei berani Mizo Union candidate pu sang le na chu Mizo zinga MP Lok Sabha member ma saberania pulal buai chu Razia Sabha MP ma saber ani ve thung Dr. C Silver chu MP Lok Sabha le MP Razia Sabha member ni thei ma saber le om chunania voili z MP ni thei Dr. C Silver hi Mizo zinga Union Minister ni thei ma saber le om chun ani zui tak nge Mizoram in Razia Sabha MP paruk ani toa Mizo Union le PC party ten sarkar na changve to bokma se Razia Sabha member te hi INC le MNF party mi vek ani te tlat INC an Razia Sabha MP panga an nei tua MNF yan puke vanlal ven anen hian pani an nei ve thung MP le MLA a politician lar pulal duam chon record dang tai tak ani ve thung MP zing anti deflection law manga ban ma sak berania Mizo zinga anti deflection law manga MLA tanga ban ma sak ber ani pok Indian National Congress INC MP ni lain kumsang khan zakwa somriat le paruk khan banania MLA som panhiten an hek na le pudoma insoifiana tengun taka azir chiana angai tu nu in Mizoram Assembly Speaker pulalrin lian sailo chuan kumsang ni le som ni November ni som ni le pasari khan MLA tanga banani thu apuang boka MP le MLA tanga ban tok ve ma saber le om chun chu pudoma anta ani khati zong Mizoram Politics-a berkai te kan ron tarlam thei chu ani uluk taka in longai thak wangin kan lo me sipui laka him turin lo film khurula pumkain Titi kan vor hole thuai donia